Беҙҙең башҡорт өйө бына. Башҡорт өйөнөң эсендә беҙ бәләкәй генә музей ҙа эшләнек. Бына балалар әле ниткәндәр бит инде, ышыҡлап торғандар. Музейҙәр бына. Музейҙә әле олатай-өләсәйегеҙҙән тағы ла әйберҙәре булһа, һеҙ бында алып килергә лә була инде. Бына был элекке боронғо сәйнүктәр, көршәк. Бына был инде элек бит тун эшләгәндәр бит, тунды үҙе ҡул менән эшләгәндәр. Шул тунды әсетке ойотҡан менән һалып ҡуйғандар ҙа, әсеткәндәр ҙә, шул тунды ошолай итеп һыҙырғандар. Йомшаҡ ҡына булған өсөн шул тирене, һарыҡ тиреһенән һарыҡтар булған бит инде, шул һыйыр булғанмы, ниндәй тиреләрҙе шул нитә торған бына был тартҡы була инде, тартҡы тип әйтәләр. Был салғыны беләгеҙҙер инде, әле лә сабалар ул, эйе бит. Салғының балғатуш мында бар, шул үткерләй торған салғының әйберҙәре инде. Был беҙҙең ҡапҡаның ниндәре булған, боронғо ниҙәр. Ә был беҙҙең ауылда беренсе тапҡыр колхоз һабантуйы булды. Районный. Районный һабантуй. Районный һабантуй, колхозный тип торам. Шунда был Ришат бабайҙың һарыҡ ауылға менеп алған бая гармуны бәләкәс кенә. Шундай бүләктәр булды инде. Ә бына хәҙер һеҙ компьютер заманы, элек бына ошо счет менән шутлағандар бит инде. Счет менән бына йөҙҙәр, меңдәр тип шутлағандар. Мең, бында нисә йөҙ, бында тинлектәр, һумлыҡтар инде шулай итеп бына туғыҙға етһә былай тартып, былай бер итеп, бына шутлап ниткән шут. Элек даже бухгалтерияла, ҙур ерҙәрҙә лә ошо шут менән генә шутлағандар. Бер ниндәй ҙә компьютер булмаған, үҙҙәренең баштарын эшләтеп, шул бына хәҙер нисек эшләйһең әле тип, шутлап ниткәндәр бит инде был шут, былай да шут. Рәхмәт тирмәнең, бабайҙың. Бына ҡул тирмәне. Тоже элекке генә көҙгө ул боронғо. Бына беҙҙең ветерандар, бына беҙҙең ауылдың ветерандары. Беҙҙең олатайҙар, олатайҙарҙың аталары тигән нәмә, олатайҙар инде. Эйе. Ана торған минең олатай бына ат менән Бына алаға. Эйе, ат менән бына. Фәтих ағайҙың атаһы бына. Бына Зариф олатай бына. Ни был бәләкәй генә эшләгәндәр. Эйе. Әйүп апа, Әйүп бына Фатима Зиннәт, апайҙың атаһы. Зиннәт олатай, бына Ҡунаҡбай олатай, Ғөзәйер олатай, Әбделхай олатай, бына был Әхмәди олатай, бына Кинйәбай олатай. Кинйәбай. Һуғышта булып, эйе, бына һеҙҙең директор, әнейегеҙҙең уҡытыусығыҙҙың атаһы була. Шул бына был ҡул тирмәне инде. Ҡул тирмәнен тоже күргәнегеҙ барҙыр, эйе бит. Был тирмән менән олатай элек борон заманда ла инде бар нейҙе он тартҡандар, бына бойҙай һалып, ҡыҙҙырып, бойҙайҙы ошонда әҙ генә ҡыҙҙырып, кипкән булһын инде, чтобы һәйбәт үтһен тип ҡыҙҙыр нейткәндәр. Ә ҡыҙҙырып, һоло тартып, һолонан бой ни эшләгәндәр, буҙа ҡуйғандар. Хатта муйылды киптереп, шунан үткәреп, ҡоймаҡ, ҡоймаҡ аҙаҡ бөйрөктәр биргәндәр инде бына шул. Бөтә нәмәгә лә бик приспособлены, әле лә нейҙә ул эшләй. Ну, былар инде ҡашыҡ, бына был картоф нитә торған, тоже элекке ниләр. Быныһы ҡымыҙ бешә торған, май бешкәндәр ошонда бер ағасы булған, май һалып, ни, һөт ҡойоп, бына ҡаймаҡ һалып инде. Ни бешкәндәр, ә былай ҡымыҙ, нейҙән, бына бейә һөтөнән, көнө буйы ошолай итеп нитһәң, ул ҡымыҙ тәмле генә ҡымыҙ була. Был күлдәктәргә ҡарағыҙ, бына был күлдәктәр тоже оло, боронғо, элекке күлдәктәр. Бына Мәжүн Ләсәйҙең күлдәге, ул нисә йыл бына кейгән, ни, уның әсәһенең тине әле, ошоноһон әйттем ул Мәҙинә апай. Бик ни, элекке күлдәктәр бына йыуып, нитеп, үтекләп ҡуйылған матур, как будто инде яңы эшләнгән. Матур-матур күлдәктәр. Бына был элекке замандағы беҙҙең өләсәйҙәр матур итеп кейенергә яратҡандар. Шул уҡ кейемдәр матур булған бит инде. Бына теге яҡтағылар ла бына йәшел, ҡышаулы күлдәктәр ҙә хатта. Бына ҡарағыҙ. Күлдәктәр, һаҡал, бына һаҡал инде тоже минең өләсәйемдең нее булған һаҡалы. Тоже уны нитеп, йөрөп-йөрөп ҡулда әҙерәк нитеп бөткән. Шул күлдәк бына тоже Мәжүн Ләсәйҙең күлдәге ул. Тоже ошоно әйтте бына нисә йыл, 200 йылға яҡын бына ошо күлдәктәргә бына. Только еле-еле бына йыуып нитергә лә. Ҡурҡыныс шуға. И бишмәтем. Бишмәттәре лә шул. Өҫтөндә торған. Иҫке әйткәнсе боронғо. Ай. Шул бишмәттәр. Был шәл дә шул элекке күлдәктәр. Бына ниндәй матур күлдәктәр булған. Матур итеп кейенгәндәр. Ҡашауҙа һалып, бына. Йәнә төрлө бер матур күлдәктәр булған бит инде. Һәр береһе элекке ниҙәр тоже был. Гүзәл апай алып килгән. Бына был балаларҙыҡы, хәҙерге ниҙәр инде. Теккән ҡашмауҙар. Шундай кейемдәр. Бына бында ла тора бер. Эйе, бына тоже әсәйемдең күлдәге. Ҡул менән теккән ул. Бөтә ниҙәрен бына ҡул менән тегелгән бит инде. Бишмәте лә шул. Бында только тәңкәләрен алған был инде. Ҡаралдылар, инде ҡаралдылар, конечно. Әлеге хәлдә бына элекке матур итеп эшләнгән нейҙәр. Бына нимә тиҙәр әле ошоно? Сергетыш. Сергетыш тигәндә ҡалынын ошондай ҙурын элек йылы булһын тип аттарға һалып йөрөгәндәр. Атта һалып үҙҙәре ултырып йөрөгәндәр. Ҡалай матурҙы йәлләмәгәндәр. Кейеҙ. Кейеҙ, кейеҙ. Бына былар кейеҙ, балаҫтар. Бына эшләнгән ҡул эштәренән эшләнгән ҡул эштәре менән. Тигеп шулай әле йөрөп тибеҙ әле шундай. Ҡорғандар ҡороп. Шул әйберҙәр беҙҙең музейыбыҙҙа. Ҡул нейе инде шул теген машинаһы, бына тоже тегә ул. Нәйтеп белгән кешегә ултырып тегеп нәйтергә була. Радиола элекке генә боронғо ғына пластинкалар менән, бына элек пластинка белән булды бит инде. Шундай ниләр. Үҙенсә. Сәғәттә эшләй. Һәр бер замандың сәғәт эшләй. Бына ошо сәғәткә тоже әллә күпме йыл ул Ришаттың олатаһының сәғәте. Илленсе йылларҙа. Илленсе? Эйе. Шул йылда уныға ни биргәндәр бит. Бүләк итеп биргәндәрме шул? Олатайым с 900 вообще пенсияға с 50 лет. Эйе, шул ваҡытта уныға бүләк иткәндәр пенсияға сыҡҡанда. Һаман Шул эшләп эшләй бына. Элекке ниндәй качественный эшләгән ниләр булған. Батарейка. Әллә Ошо механический. Бораһаң да эшләй ҙә китә. Шулай, шундай сәғәттәр. Ҡул эштәре белән булабыҙ инде. Әле бына шуларҙы Сигәбеҙ. Сигәбеҙ шунда ултырып. Ярай, таҫтамалдар бына сигелгән. Эйе, бына. Хөснә апайҙан бер тороп ҡалдым. Иҫтәлеге. Шулай шул. Ул төбөнә, мөйөшөнә шул яҙа ине бит. Уның Айһылыу ҙа күп шикелле ул. Беҙ ҡулдары белән үҙебеҙ сиккән минең нейҙә. Ҡалай ғына. Кәрәк ҡуй тигән. Ярай, матур. Матур. Былар менән өләсәйҙән әсәһенекеләр булған бына элек шул боронғо нейҙәр бит инде, шәлдәр бына. Элекке шәлдәр. Матурланып ябынып йөрөгәндәр. Күлдәк әсәйемдеке. Матур булған ҡаршалды. Ҡаршалды үҙҙәре тегеп. Мин дә иҫләйем шулай өләсәйемдең күлдәк тегеп ултырғандар, матур-матур тауарҙар алып тегән торғайны. Менә күлдәктәр. Бер-береһенә йөрөп. Бына был тоже реставрировать ителгән шкаф. Эйе. Әләхмәттең ниләрҙән ниләре. Шкафты беҙ уныға шал кертеп өҫтәп бар. Әле кисә барып, быяла алып килеп ҡуйып, эшләп алдыҡ инде. Береһенең өйөндә юҡмы? Өләсәйҙәрегеҙ ҙә шулай ултырмаймы? Мин тоже иҫләйем, өләсәйемдә ҙә шулай була торған ине, йүгереп килеп, һикафын асып ҡарайбыҙ ҙа. Тәмле, тәмле була бит инде. Ашай торғайныҡ. Өләсәйем. Шунда ла тапа торған ине. Матур, һәйбәт. Элекке. Яңы төҫ ингән дә булған, Эйе, әйбәт. прямо инде, как будто яңы мына улар хәҙер яңы эшләп нитеп. Яңы төҫ ингән. Бында ҡалаҡтар һаҡлай торғайнылар. Аттар, ашамлыҡтар ҡуя торғайнылар. Бында ҙурыраҡ әйберҙе. Бына ниндәй качественный тоже һәйбәт. Ҡасан тип тоже ырғытҡандар ине әле ул картасында. Айдар тимерҙәрен өҫтө Тимер торған. тулайған нене. Айдар әле тимерҙәрен алып сығарып. Шулай шул. Яйлап, йыйыла бит, әллә күпме әйбер. Шулай итеп, бына. Был башҡорт өйө беҙҙең ҡасан асылғайны әле? Быйыл. Быйыл. Быйыл йәй көнө. Йәй, 5 июлдә мин үҙемсә эшләй. Сөнки был мейес эшләр ҙә аҙаҡ бит асылмай торҙо, бикле торҙо ул. Бер кем дә битмәй, әле бына Эшләрбеҙ тейбеҙ, һеҙҙең менән, балалар менән нисектер килеп тағын да. Был турала гәзит биттәрендә лә яҙылды бит. Ошо башҡорт өйөнөң асылыуы тураһында һеҙ уҡығанһығыҙҙыр, гәзит журналдар алдыраһығыҙ. Һәм беҙҙең Ағинәйҙәр ойошмаһының етәксеһе хәҙер Фәрзәнә апай Хәйбуллина бит инде етәкләй. Уға ҙур рәхмәт, шулай дәртләнеп эш башлап китте. Һәм киләсәктә лә беҙ бергә-бергә эшләрбеҙ, Алла бирһә. Беҙҙе лә шулай ҡул эштәренә саҡырырһығыҙ, балаларҙы бәлки йәлеп итерһегеҙ. Бик һәйбәт булыр ине. Нимәләр өйрәнергә, мына үҙегеҙ теләйһегеҙ. Өләсәйҙәр мәктәбе тип менә асалар ҙа инде шундай түңәрәктәр, шунда килергә була инде. Һырып, тегенеп, беҙҙең менән бергә. Өйрәнергә тип уйлайбыҙ. Алла бирһә. Бәлки өйҙә өләсәй олатайҙарығыҙҙың шулай һаҡланған ҡомартлы әйберҙәре барҙыр, уларҙы бүләк итергә була. Әйберҙәр йыйырға була. Ҡайҙалыр бит ул ята, ә бында бит ул һаҡланасаҡ. Был кәрәкмәй һымаҡ. Һеҙҙең балаларығыҙға күрергә, ҡала бит инде ул. Беҙ ҙә шул һеҙгә ҡалһын тип тырышабыҙ. Беҙгә бит инде нимә кәрәк хәҙерге ваҡытта. Бына был сәмгелдәкте һөйләп бөтмәгәнбеҙ. Сәмгелдәк балаларҙың тыуған бишектә һеҙ шунда ятҡанығыҙҙыр әле ул. Пружина мында була, но әле беҙҙең юҡ инде. Шул балаларҙы тыуғас та шул һаҡлап, ошонда Ҡөрьән һалып ҡуйғандар балаларҙың башына. Мына беҙ әле тоже һалдыҡ әле кескенә. Бәпестәргә ни тур теймәһен, нишләмәһен тип. Ҡөрьән китабын һалғандар. Былай шунда бер нисә ярты йәшме, даже хатта бер йәшкә тиклем, элек бит бер йәшкә тиклем нидә алып йөрөгәндәр, урап ҡына бер кейендермәй, ә хәҙер тыуғас та кейендереп теге алып йөрөйҙәр. Шулай йөрөй торғандар инде балалар мына. Беҙҙең бәпәйебеҙ ятағында. Балаларҙы бесәнгә апарып йөрөнө. Эй, бесәндә беҙ алып йөрөнөк, мына ошоно менән регионалар, ошоно менән айыра, ҡысҡырып ятып. Хәҙер мына уже ҡырҡ үткәндәр инде балалар ҙа. Шулай, шулай. Особенно ошондай төшкөлө. Бесәндә лә шул сәңгелдәк ҡуя торған. Мандолина ла ҡуйып ҡуйғанбыҙ, мандолина ла эшләмәй. Ана теге йөн иләй торған. Йөн иләй торған ысын. Мына элек беҙ ошоноң менән әле мына нейен алып килмәгәнем икән дә. Орсоғон, орсоғ алып килеп, ошоноң менән ҡул менән йөн иләйһең. Йөн иләйбеҙ ул, мына мин әле лә иләй торған, быйыл ғына тотҡанда. Иләп, шуның менән ойоҡ бәйләй бәйләп, кофта бәйләһәң дә нәмә йөн. Дәл инде мына шул. Иң ни таҙа бит инде шул. Йөн менән эшләп. Һарыҡ йөнөнән эшләнгән йылы бейәләйҙәр, ойоҡбаштар йылы. Шундай. Был урындыҡ бит, урындыҡ. Был урындыҡ. Эйе, мына элек-электән шул урындыҡ да таба һәйбәт булған, унда теге бер ниндәй ҙә остеохондроз да булмаған, ҡаты урындыҡта йоҡлағандар. Төҙ бит инде, төҙ ятһаң, мына ҡаты ерҙә йоҡларға кәрәк. Вообще әйтәләр шулай. Ҡаты урындыҡта йоҡлап йөрөгәндәр элек. Шуға ла әле һаман оло кешеләр, мына мин дә өйҙә ултыра, 94 йәшлек инәйем. Мына улай ғына йөрөп ятам мына. Уны мына улай итеп йөрөмәй теге. Бер нимә лә борсомай. Шундай ниҙә ҡаты ерҙә йоҡларға кәрәк бит инде. Мына элекке беҙҙең урындыҡтар, әрмәктәр мына шулай һуғылған. Унда сәй ҙә ултырып эскәндәр, ашъяулыҡ йәйә һалып, самауыр ҡуйып, сәй ҙә эскәндәр. Кис булһа йоҡлағандар, теҙелешеп ятып. Былай ятып йоҡлағандар, ул ғаилә күп булған бит инде. Әгәр ике ҡыҙҙары кейәүгә сыҡҡан булһа, бында шаршау ҡуйып, өсә бер урындыҡ ҡуйғандар өйҙә. Шул шаршау аҫтында йәшәгән ҡыҙ менән егет инде. Ә былай ололар балалары менән йәшәгәндәр инде, ата-әсәһе. Аҫтында беҙҙең өләсәйҙең урындығы аҫтында ҡаҙҙар ултыра торғайны, сибеш баҫып. Эйе, Ытылдашып. уныһы ла булған, эйе. Эйе, беҙ ҙә уйнай торғайныҡ шунда йәшереп. Элегерәк бит һарай тигән нәмә булмаған, әллә нишләп. Даже беҙҙең, мына өйгә индереп һыйырҙы һауа торғандар ине. Элегерәк мына беҙ бәләкәй саҡта. Өшөгән, теге Шулай быҙау икән. өшөмәһен тип. Унда сауал арты була торғайны, мына шул мейестең артында, сауал артында ул быҙау ҙа тора, һарыҡ бәрәстәре лә тора. Шул нисектер урманды йәлдәгәндәр, әлеге һымаҡ ныҡ ҡырҡмағандар, шулай ағастарға теймәгәндәр, ағас үҫергә тейеш тип уйлағандар. Шуға мына бер өй һалып алғандар, инде ул өй һалып. Шунда.